bânnè soal raddhin otabâ ghântheng. Cinta bânnè soal potè otabâ celleng. Tapè, cinta rèya urusan atè sè ta' bisa èpongkèrè. Harus ikhlas medal dhâri atèna, tanpa kodhu bâdâ kata-kata kèng èpaksa. Bilâ atè la kadhung senneng ka sèttong orèng, jhâ' paksa kaangghuy nyarè orèng laèn. Karna hakikatta cinta ta' nèng paksa. Bilâ èpaksa, bhâkal dhâddhiyâ loka. Cinta ta' ollè berrâ' salajâ. Kodhu loros, ta' ollè mèrèng ka lao' otabâ ka dâjâ. Harus narèma apa bâdâna, bân kodhu siap ngadhebbhi sossa bân bhungana. Bânnya' orèng abinjângan amarghâ pasanganna ollèna paksaan. Bi' orèng towana èpaksa nyabâ atè, padahal ta' andi' rassa èsto sama sakalè. Akhèrra apèsa karna ta' bahagia. Torè dâ' para orèng towa padâ kèr-pèkkèr. Na'-kana' mangkèn, jhâ' padâ'aghi bi' parabân lambâ'. Kadhâng maskè jhudhu'na lebbi ghântheng bân soghâ', mon bânnè ollèna dhibi' ta' kèra endâ'. Lakar cinta ta' nèng paksa.